Tērā hoki ngā ture haoika hou i whakamanatia i te rangi nei, ā, kei te tautoko ngā mana moana o Te Matau-a-Māui me Te Whanganui-a-Tara i aua whakaritenga. He tohu pai mō ngā reanga kei te heke, he kaupapa pai mō te iwi kei tua. What this reflects is is just carefully managing it so that the stock is sustainable. E kore ngā ture hou e takahi i te whiwhi a te iwi ki raro i tōna mana ā-tai, ā, ka whakaheke te rahi o te whiwhi arumoni ki ētahi wāhi anake. Ki te tai o Marokura ka heke mā te 10%, ka heke mā te 6% ki te tai o Murihiku. Heoi ko tēnei wāhanga o te tai tamāhine kua whakarahi ake ki te 12% te nui o te whiwhi. We're happy with those changes. They're small, but I think they're careful. Nā te mahi tapahia te quota i ngā tau kua hori ake nei, ka hoki mai te rahi o te hunga kaura i roto i te moana o Ngāti Kahungunu. Tapiri ki te whiwhi mana ā-tai, ka rua tōne te rahi o te whiwhi kōura ka taea e Te Ati Awa te tango mai ia tau. He whiwhinga tērā ka waimarie ki te whakahoki i te 700,000 tāra i runga i te mākete. Koinā kai te aro ngā iwi ki huarahi kē. Ā, kia whakaae tātou, kia kirimana tātou, kia mahi tahi, ā, i runga i te kōrero, ā, he huarahi, ā, kotahi ki Haina, ā, hei tāpiri atu ki te utu mai ki a mātou. Hei te marama o Piripi ka haere whakamua taua kaupapa i te nohonga tahi a ngā iwi kia whakarauika mai ā rātou rawa koura. Jasmine Pearson, Te Karere.